Tambe awe nos tabata tin yudansa di Servisio Veterinario kaminda ku mas bien kòntròl a ser hasi riba produktonan di konsumo. Einan e tambe nos a haña sierto merkansianan ku no mag di ta bedí na sierto temperatura asina ei den marshe. E motibu mas grandi ku nos a tuma e salami ku nos a mira riba marshe awe den beslag ta pasobra nan ta drenta Kòrsou sin un permiso sanitario. E karninan ki ta bin for di Santo Domingo anto tin un prohibishon pa karni drenta for di Santo Domingo. Hañando e karni ki riba marshe nos ta tuma nan den beslag pa ta mas sigur ku nan no ta drenta ku malesa ya ku nan no tin un gezondheidsverklaring. Un salami pa su propio uso lo no ta un problema riba su mes. Anto e ora ei bo ta haña bo ku kisas den otro maletanan ku a drenta por a drenta unu unu unu, a teoria tin un persona pafó ku ta kolektá nan tur huntu, a teoria hasiele di dje na un gran kantidat. Meskos tambe ta bai pa e remedinan ku a ser konfiská, no ta un persona, un pasahero ta drenta ku un maleta yen. Diferente pasahero ta nan ta repartí nan bou di diferente pasahero, anto kada pasahero ta drenta anto su su historia ta semper ku ta remedi pa su propio uso. Nos tarea ta na marshe pa nos kuminsá sera tur e portanan ku ta disponibel ku por drenta. Nos a yega pa sera e portanan pa hendenan ku drenta ku sali. I nan nos buta tur e nuende por drenta mas e ora ei ku nos a buta ku hendenan ku tin ku sali nos por lista nan laga nan sali. Pero otro problema ta tambe parti paden ku e hendenan tin nan kantina nan bodega parti paden tambe nos ta haña nos ku tin ku tira kontrole parti aden nan pasobra bo tin ku yama tur standhouder bai habri e nan tambe ta tene e e kontrole e ta wanta so no hende ke bai habri pa bo kontrola.